pagi Pak Cenai. Hai teman-teman, hari ini kita punya mainan baru. Ada mainan kulkas sama ice cream. Kakak punya puisi balerina cappuccino sama rumah dari kertas. Ayo kita unboxing. Pertama adek dulu nih guys. Sini biar kakak membantu ya. A few moments later. Lollipop ada. Di kulkasnya. Lollipop, keripik. Oh jadi keripik. Ini dilepas dulu selatnya. Iwan kita masukkan. Nih. Nih teman-teman, kulkasnya kita isi dulu ya. Taruh di sini ah. Ada apa aja isinya itu, Dek? Itu isinya apa aja? Ada ice cream sama lollipop. Es krim sama lollipop. Dan popcorn. Ada es krim cone juga, teman-teman. Nih kita masukin. Masukin di dalam kulkas, teman-teman. Jadi adik ada dapat kulkas, dapat es krim. Lollipop. Coba lihat lollipop. Teman-teman lihat lollipopnya. Bagus. Nih kita taruh. Udah di atas. Boy. Kamu terus di bawah. Terus ada isim. Nih kita tusuk ya. Iya tapi kita yang ini. Oke. Ini gak isimnya ditaruh di sini. Dibalikkan. Ini kita masukin. Aku mau juga isim teman-teman. Ini ada misalkan. Udah nih. Nih teman-teman, kita buka sini yuk. Nih ada yang udah nih, kosong di sini. Oh jangan dipojok. Ini orangnya. Di belakang kita. Di sini punya. Baju
tutup namanya. Ada juga tutup namanya. Ada namanya. Aduh. Bagus banget, Cafe Akia. Bagus ya teman-teman. Ini dia mainan kakak Kia yang kakak Kia beli. Bagus. Bagus. Lilin Ada kecilnya. Ada. Balerina cappuccino. Aku bisa. Ini kakinya. Ini bukan ayah itu. Adik tahu adik. Adik tahu nih. Coba adik. Iya, Nah. adik juga tahu. Oke teman-teman, dia mainan sama adek. Jangan lupa di like dan subscribe. Bye bye.